Para los que no me conozcáis, yo me llamo Julia y hoy voy a hacer retos con squishies. Y son súper blanditos y súper guays y huelen bien y me encantan, así que vamos a ello. El primer reto que voy a hacer va a ser darle cojinazos a este squishy. Voy a ir. Sigue bien. Siguiente reto. El siguiente reto lo que voy a hacer va a ser pisar este squishy. Así que voy a hacerlo. Piso. Y ha quedado así. Como estaba. El siguiente reto va a ser que muerda a mi perro este squishy. Muérdelo, venga. Ahora sí que muerde. Muérdelo. Venga, ya. Venga, vamos. Venga. Bueno, ha quedado igual que antes, ¿no? Con unos rasguños, pero ha quedado igual. Siguiente reto. Bueno, para este reto voy a utilizar este squishy y lo que voy a estar haciendo va a ser morderlo. Reto super ajual, está lleno de baba. ¡Qué asco! ¡Sabe mal! Reto superado. Siguiente reto. Bueno, el siguiente reto va a ser pinchar con agujas este squishy, que si lo veis sin cabeza es por mi perro. Gracias, perro. Bueno, y le voy a clavar las agujas. ¡Hala! ¡Ay, no! Mirad. Mirad. Bueno, ya lo he hecho. Ahora lo voy a clavar por aquí. Para que se vea que lo he clavado. Bueno, reto superado, así que siguiente reto. Bueno, para este reto voy a utilizar este squishy y va a ser de echarle colonia y voy a utilizar este. Así que vamos a ello. Voy a ver si coge algo de olor. No le pasa nada, pero bueno. Ahora huele, así que bien, reto superado. Siguiente reto. Bueno, para el siguiente reto, que es el último, pero no menos importante, voy a utilizar este squishy y lo voy a cortar con tijeras, porque ya está roto. 3, 2, 1. Ay, no quiero. Venga, vamos. Lo voy a cortar por aquí también. Esto no se corta. Bueno, por aquí tiene unos cortes que le voy a hacer así. Y así corto. Bueno, que no se rompe, pero lo rompo yo. Lo he hecho. Ay, lo he roto. Da igual, sigue siendo squishy. Bueno, así que me despido con mi squishy roto y muerto. Así que, bueno chicos, espero que os haya gustado. Así que dale a like, un besito. ¡Mua!